Hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on a video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we are diving back into Bad Buddy, the series. We're diving into the penultimate episode, episode 11. And y'all, I was not going to have a repeat of what happened last week with episode 10, where I waited not even a full day. I waited 18 hours after the fact that the episode was released to go and watch the episode and record my reaction. And I was getting all kinds of spoilers, left, right, people tagging me and stuff, putting stuff down in the comments. I'm like, y'all need to calm down. Y'all need to calm down. So I was like, y'all best believe that that's not going to be the case this week. So right now, my ass literally just woke up all 10 minutes ago. I haven't had breakfast yet, so I just got me some apples and some cheese as a little snack here at the side. I'm supposed to have workers coming over today to work on my kitchen, and I called my mama. She's over here now, and I said, look, can you handle the workers and whatnot? I got stuff I need to do. I got to focus on this stuff before I go to work today. So y'all, we diving into this. We diving in. We're going to see where things go. Last episode was a fantastic episode. We had what I feel is part of the revelation of why there's been this giant rift between the two families. I feel like there still might be something more to it that we haven't heard yet. Maybe there's not. I don't know. We'll have to just wait and see. But either way, it ended with Pat and Prawn just on the rooftop, crying, holding each other. Pat made some mention of let's run away, which I don't know if it's an actual, hey, let's go run away, or if it was just him speaking the moment, trying to, cheer up Prawn or something like that. I don't know. But we're just going to dive on in and find out where this is going to go. โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกูชอบมึงดังๆเว้ยรักมึงคนเดียวรักมึงจะตายอยู่แล้วป้าผมเขาทะเลาะอะไรกับบ้านนั้นนะครับก็คงเป็นเรื่องธุรกิจหรอมั้งถ้าสมมติว่าเขาเคยสนิทกันจริงนะครับครูพอจะรู้เหตุผลไหมว่าทำไมเขาถึงไม่ถูกกันจนถึงทุกวันนี้มีปัญหาไม่กี่เรื่องหรอกส่วนใหญ่ก็เรื่องรักๆใคร่ๆนี่แหละมึงสองคนอะไรกันเนี่ย Yeah, so they led us to believe that there was this love connection between him and Mama, but now it's like we're came to the realization that they were friends. มันใช่หน้าที่ป่านปะที่ป่านจะต้องมารับผิดชอบความรู้สึกแม่ And Daddy done stole her scholarship. Which a couple of things I'll talk about that because I got a bunch of comments in the comment section, so I'll touch on that after the fact. Oh, maybe they are running away. Okay. กูขอโทษแทนป้ากูด้วยนะพอแล้วมึงไม่ได้ผิดซะหน่อยแล้วมึงว่าแม่มึงจะยกโทษให้ป้ากูไหม I don't know about that. Your dad's been a huge dick. มึงยอมปะLike the scholarship thing is one thing, but then to be spreading the lies to your children all at the same time, that's a completely different level of ได้แค่อยู่กับมันใครจะอยู่ก็อยู่อ่ะกูอ่ะคนหนึ่งที่ไม่อยู่แล้วมึงจะไปไหนไปไหนก็ได้ที่มีแค่เรา It's sweet in theory, but I mean, we still got to worry about school, we got to worry about work, finances, all that kind of stuff. ถ้าเป็นที่บ้านก็คงไม่หรอกแต่ถ้าที่อื่นอ่ะไม่แน่นะ Sweet. It's sweet how much they really do care about each other. In spite of everything that's gone down. Oh, baby. I don't know.
dad over there keeping it strong for his baby, but when his baby's not looking, letting those tears fall. I know, honey. I know that feeling. Yeah, it's sweet to see how much they truly do care about each other, despite everything that's gone down between them in this series that we've seen, the history that they've had, all the obstacles that have been in their way, the history between their families. It's truly like a story of how love can conquer all. So in spite of all of this BS and shenanigans, like, love can still happen, love can still flourish, and it may not be easy at times, but it's just, they're sweet. I love them. Hmm. หมู่บ้านปลอดขยะ ดูเหมาะกับเราดีเนาะ Oh, baby, no. Guess that's why you do rugby and not basketball. กูไปเก็บเอง Another fire soundtrack. Girl. Me. กูไล่บอกพาไปแล้วนะ มันจะได้ไม่ต้องเป็นห่วง มึงทำอะไรวะ จะได้ไม่ต้องมีใครมากวนใจไง เอามึงดิ จริงดิ ป๊อดหรอ It's like, girl, we going off the map. Child, not an iPhone. Not that damn easy. Hey! Girl? I thought we were just taking them out. Like, girl, you might want to go back to civilization at some point. You just pop that right back in. ตามแล้ว Girl, no, I want to get back in contact with my people when we go back to civilization. Like right now, we're just kind of upset and hurt, but ไม่อยากเป็นอิสระไง มึงขำแล้ว ไอ้ควาย มึงคิดว่ากูโยนจริงเหรอวะ เอาไอ้เชี่ยพัด เชี่ย มึงคิดว่ากูไม่รู้จักมึง okay, good. Because my ass was sitting here saying I would have just faked throwing it. Because hell no, I would just fake throwing it, put in my pocket, and not let him see nothing. Okay, well, I'm glad we're all on the same page. Yes, we can do that. I like you too, baby. Meanwhile, there's somebody's house who's like 30 seconds away from right where they're saying like, why the hell are y'all screaming on my beach? It's 6 o'clock in the morning.มึงว่าเราควรบอกลุงต๋งว่าวะว่าเราหนีออกจากบ้านมา เป็นมึงอ่ะ มึงอย่ายุ่งเรื่องครอบครัวคนอื่นเขาปะล่ะ แต่เราก็ไม่ควรไปหลอกเขาปะวะ ไม่กลับ ไอ้จู ไม่กลับก็ไม่กลับก็ช่วยพูดให้ห โถ น่อย แล้วเมื่อไหร่มันจะคุยกันรู้เรื่องมาเดี๋ยวมันก็มาใหม่ โจ้ ลุงสวัสดีครับ ดีใครวะเนี่ย จำรุ่นได้ป่ะครับ เดี๋ยวนะหลายรุ่นว่ะเฮ้ย
He's like, girl, I get like 100 faces in here all the damn time. สองหนุ่มมาค่าฉาปัดปีก่อน Last year, ใช่ Lord. ปะใช่ครับใช่ไหมเอาไงเนี่ยมาทำไมกันนี่ Child, that isn't me at work. The number of times I've got students who come back into the theater and they're like, hey, Topher, how's it going? Blah, blah, blah. มา And เที่ยว I'm วัน like, ของแค่นี้เหรอวะสัมภาระ Hi, กระเป๋า you. ไปไหนหมดเนี่ย ลืมไปบนรถทัวร์ลุง โอ้ยมึงไม่ต้องแถแล้วคือลุงครับจริงๆพวกผมมีปัญหานิดหน่อยครับก็เลยมา เอาวัยรุ่นไม่หนีร้อนก็หนีรักมาทะเลอะเรื่องมีไม่กี่เรื่องอะนะ แล้วไงอะแล้วทำอะไรจะเป็นมีที่พักอะไรยังเนี่ย not yet. That's why we kind of came to find ลุง you. พอมีแนะนำไหมครับ แถวนี้ก็ได้ เอาแบบมีข้าวให้ผมกิน แต่ถ้ามีแอร์นิดนึงก็ดีนะครับ เอามีแอร์ด้วย แต่ขอไม่แพงมากนะลุง ไม่แพงด้วยอยากได้อะไรอีก ประมาณนี้ก็ได้ครับ ไม่ค่อย มีอยู่ที่หนึ่งเอางี้แถมเบียร์อีกคนละกระป๋องด้วย เอาอะ Gonna let us stay at your house, Uncle? บ้านกู เฮ้ย ไปปะล่ะ ไปครับ โซนตามมาโยกลับไปเนี่ย ดูเนี้ยดูเนี้ยไปเร็ว น้องเขาจำเราได้เมื่อวันเนี่ยไม่รู้อ่ะไม่เป็นไร See, Junior probably remember. Kids remember ตา everything. ไปด้วยเหรอ เล่นได้นะนั่นน่ะดิ อ๋อไม่เป็นไร กินข้าวมั้ย ดิผมมาเขาวที่แล้วผมไม่เห็นว่ามันมีอ่ะ อ๋อพวกเด็กๆในค่ายเขาลืมไว้ ลุงก็เลยว่าเอาวางไว้เผื่อใครอยากจะเล่น ก็ตามใจเลยนี่จูไปไหนเนี่ยจูกินข้าวเว้ยคุณกระจูกินข้าว Okay, I was gonna say, don't tell me something happened to Junior. I'm not ready for that เร็วมากินข้าว storyline. เร็ว ไม่เจอกันตั้งนาน เอานั่งเร็ว ไอ้นั่งเหรอ Junior ain't got words for nobody. เป็น Child. ไรอะลุง งอนลุงแม่มันจะไปรับกลับกรุงเทพ อ้าวจุนเหนียร์ไม่ได้เป็นเด็กที่นี่เหรอลุง เปล่าไม่ใช่ แม่เขาชอบมาฝากลุงไว้ตอนปิดเทอมใช่ไหมเสร็จแล้วก็เนี่ยงวดนี้เขาจะมารับไวกว่าเดิมไงเห็นว่าเป็นเรื่องย้ายโรงเรียนอะไรไม่รู้แล้วมันมาเถียงลุงไว้มันบอกว่าเรียนออนไลน์เอาก็ได้ไม่เห็นต้องรีบ ก็เลยงองแงไม่อยากกลับอยากอยู่ยาวๆเงี้ย นะไม่ต้องเอานะโกรธลุงนี้ไม่คุยมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ อาทิตย์ ลุงเอาหน้าเด็กเดี๋ยวว่าหายไม่หรอก ผมก็เข้าใจแต่ก่อนตอนเด็กๆผมเป็นตลอด คิดว่าลุงอยากให้มันกลับมั้งดึงดราม่าเอาไง Yeah, piece of kid, give it time. He'll forgive. Those are interesting words coming in right เดี๋ยวมันก็ now. มาอีกแหม Considering จะ the ไปอะไร problems they're นัก having ห with นา their parents ถ้า right เป็น now. จูมานั่งทานด้วยกันก็ได้นะครับอ้าวมาเฮ้ยไม่โอ้เป็นไงอยู่ได้ไหม Yes. โอ้ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับลุง ตามสบาย ก็มันไม่มีใครใช้อยู่แล้วอ่ะพวกเองก็มาอยู่กันที่นี่เลยแล้วกันนะ ได้ครับ ก็ถ้าลุงมีอะไรอยากให้พวกผมช่วยก็บอกแล้วกันนะครับ ลุงอุตส่าห์ให้พักฟรี เอ้ย อย่ามาเนียนไม่มีของฟรี ใครบอกว่าข้าจะให้อยู่ฟรี I gotta say, girl, I didn't say it was free. รีบตื่นข้าจะให้พวกเองไปช่วยเพื่อนข้าหาปลาพอดีคนมันขาด ได้เลยครับ ได้ครับลุง ได้ครับลุง อ่ะโอเค รับไป นี่ ขอบคุณครับ พวกเองก็อาบน้ำอาบท่านะ แล้วก็เปลี่ยนชุดซะ รีบนอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน รับประกันว่าข้าจะใช้พวกเอง That's right. คุ้มค่าที่พักเลย ได้เลย ฟ ค รี รับ ไม่มีในโลก ครับสวัสดีครับ So no stand up all night in the hanky panky สวั boys. สดีครับ ราตรีสวัสดิ์ครับลุง ครับผมปุ้น กูกลับบ้านตอนนี้ทันไหมวะ โอ้ยหมดแรงว่ะ
I bet. Family drama, running away from home, all in one damn day. แต่กูยังมีแรงทำอย่างอื่นอยู่นะทำเชี่ย Ciao. โอ้ยก็อ้อนอย่างงี้ไงโอ้ย Better leave it at being clingy. My baby's a good boy, like me. เหมือนมาฮันนีมูนเลยเนาะเวอร์ก็แสงแดด สายลม ทะเล กู แล้วก็มึง เอาอะไรอีกวะ มึงว่าตอนนี้เขาจะตามหาเราอยู่ปะวะ I mean, Prawn's mom เรา definitely พูดเรื่องนี้กัน is. ได้ปะ ขอโทษ Pat's mama probably is, although from what we've seen, she tends to just stand off to the side a lot and let things happen. So ใคร maybe พูด not. ถึงเรื่องที่บ้านก่อนคนนั้นแพ้ มันบ้าไง ฮะ ไม่แข่งกับกูสักวันจะตายไหม ทำไมอ่ะ กลัวแพ้เหรอ ไม่กลัว เดี๋ยว เดี๋ยว What do I win? เอาหัวเอาไปได้แล้วหัวมึงหนักเหมือนกันนะเนี่ย หนักดิก็ในหัวกูมีแต่มึงนี่หว่า Girl, you call me heavy? ไม่เอาแล้ว โอ๊ย ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว หัวมันหนัก It's just little things like that, little moments like that. They're so freaking adorable. I love them. Oh yeah, how we gonna fit hashtag product placement in here? Well, we'll find a way. We fit the printer in last time we were here, which is something I never thought we would fit in. So, where there's a will, there's a way. โออิชิพลัสซีชาเขียวผสานประโยชน์จากวิตามินซี Oh yeah, they could very easily be 200% มี drinking เวีย stuff. โรสไมเซล่าเซรั่มเข้มข้นเพื่อผิวแลดูกระจ่างใส Maybe have some seaweed chips. ลุงเพียน เอาว่าไงจู ลุงเพียน ผมมาคนงานมาให้ อ๋อ สวัสดี มา ครับ มา Oh, you talking now? ผมปานนะครับมีพาครับ อ๋อมาเลยมาช่วยอ่ะ ได้ครับ ให้น้องทำเลยครับมาเอาลองทำดู ลุงสอนผมนิดนึงนะ ได้เราพยายามอยากให้มันเป็นประมาณนี้นะประมาณนี้เสร็จปั๊บเราปรับเข้าไปให้มันกระจายให้มันกว้างพอแล้วก็แล้วก็ทบขึ้นมาอย่างนี้พอถึงประมาณแต่ว่าอยากให้มันให้รับกันนะให้มันเท่ากันนะ นี่ครับ ได้ขยาย มือใหม่ลุง ได้เดี๋ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราต้อง Another great soundtrack. Them being adorable. Ass. Biceps, hello. Adorable shirtless man in the back. Okay. It's a cute episode. I like it. Yeah, so what I need is I need Bad Buddy to release on iTunes specifically so I can purchase it. A full-fledged OST, including all the background instrumentals and all that stuff because, again, such good music. นมค่าอะไรเอง ขอบคุณครับ ครับ Thighs. งั้นลุงไปก่อนนะแล้วไว้เจอกัน ได้ครับ สวัสดีครับลุง ครับลุงสวัสดีครับ ขอบคุณครับ มึง แต่ที่นี่เขาไม่จ่ายค่าแรงเป็นเงินว่ะทำไงดีวะเนี่ย ก็ทำดิครับ มีแดกประดิบไง เชด achievement สูงสุดว่ะ จับเองทำเอง แดกเองเว้ย Mm-hmm. ไปกลับบ้าน
อ่ะเห็นหน่อยไม่หนักไม่หนักอ่ะ Oh, Lord scaling a fish. ขอด7 ปลาก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนี่หว่า เหลือเยอะแค่นี้ไปช่วยน้องทำน้ำจิ้มไป It's like, girl, I feel like you're not doing this even remotely well. You can go over there. แล้ว Me in my kitchen. ให้น้องสอนดิ Thank you for attempting to help, but please go make a salad or something. I got this. ใส่เปลือกมันไปด้วย โอ้ย พี่ทำอะไรเป็นบ้างเนี่ย พี่อะทำอะไรไม่เป็นหรอก Me as a child. พอดีแฟนพี่เขาชอบทำกับข้าวให้พี่กินอ่ะพี่ก็เลยกินเป็นอย่างเดียว I bet all you do สง is สาร eat. แฟนพี่เนาะ สงสารทำไม แต่พี่ก็ทำอย่างอื่นให้เขาตั้งเยอะตั้งแยะนะ Does that include eating? เอาไว้จุนเนี่ยโตอ่ะเดี๋ยวพี่ค่อยบอกนะ เอ้าทำไมบอกตอนนี้ไม่ได้อะ เฮ้ยถามอะไรเยอะแยะเอาแตงกวาไปหาอะไรไปอ่ะ แล้วพี่รู้ป่ะ โอ้แต่เป็นความลับ อุ้ยดูดิอ่ะไม่มีอะไรแกล้ง Y'all better have this undercover cooking, flirting. Y'all know how I love cooking as a catalyst for love. กระเด็นหมด มาพร้อมแล้ว และนี่ก็คือวัตถุดิบประจำสัปดาห์ปลาลุงเพียรเย้ มาพี่ขูดให้ดีกว่า This kid, like, both y'all need to get the hell out of my damn kitchen. ขนาดนั้นดีกว่า no จะว่าไปกูก็สุดยอดเหมือนกันนะเนี่ย So in this scene alone, we can see that they can be adorable, have a great working relationship with one another. They're great with kids. จูเนียร์กินเผ็ดได้ปะ I'm very hopeful for their พี่ future. แม่ชอบทำยำให้กิน โอ้ดีงั้นจูเนียร์ต้องเจอนี่น้ำจิ้มสูตรคุณดิษยาบอกเลยว่าสุดยอด พี่ปานก็ทำอาหารเก่ง แม่พี่อะทำโคตรเก่งเมื่อก่อนอะพี่ช่วยทำบ่อยมาก Oh, you lose. You talked about your parents. แล้วน้ำจิ้มเสร็จยังครับ I mean, it couldn't be avoided forever. จ้าแล้ว ไหนขอชิมหน่อย ป้อนหน่อยดิจูเนียร์มาแล้วก็วุ้นก่อนมา เอ้าอีบุพี่เด็ก I mean, the kid can know. It's never too late, never too early to educate kids about homosexual activities. Well, the innocent ones like feeding and being in a relationship. เผ็ดแน่หรอ เชี่ยเผ็ดอะน้ำขอน้ำหน่อย อะไรขนาดนั้นวะไม่ได้ใส่พริกเยอะเลย ตักมาให้เป็นเม็ดเลยอะ Like, girl, why are you trying to kill me? เป็นไงจูเนียร์น้ำจิ้มสูตรคุณนายดิษยาของพี่ เผ็ดใช้ได้ เผ็ดไปปะ ก็ไม่ ก็ กินได้ มึง เล่นกูฟังทั้งเพลงดิ เอา ทำไมอะ กูเคยบอกไปแล้วกูไม่เล่น ไอ้เราตกลงกันว่าอะไร เรามานี่เลยทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำไม่ใช่หรอ Mm-hmm. กูขอนะ เอาหิวพี่ Sing me a song, เพลง please. Sing for me, Paolo. เดี๋ยวรอดูนะ ช่ำชอง Child, I thought he was about to start playing Taking Chances by Celine Dion from just that intro chord. โอ้เด็กที่ตรงนี้เนี่ยเขาให้เช่ากูจะมาเปิดร้านสาขา2ได้เลยนะนี่แถมเรือด้วยนะ นี่เรื่อง ไม่ได้วิ่งนะ นี่ไอ้พวกเด็กๆที่มาพักบ้านเองป่ะเนี่ย ใช่ทำไมอ่ะ เปล่าเล่นใช้ได้เลยนะ หรือเป็นอะไรที่ดูฉันยิ่งใหญ่เท่านั้น
กูเล่นได้แค่นี้กูแต่งได้แค่นี้ Girl, you better get to finishing the เอ้า song. ไปไหนโจ Number of times people keep asking you to play this ดู damn เขาจับ song. ปลากันที่ท่าเรือ ไปเปล่า ไปเปล่า ไปดินะเอากีตาร์ไปเก็บแล้วมึง โห ตอนนั้นลุงเขาสอนไว้ไงวะจำไม่ได้เลยเนี่ย Girl, it's been like 2 hours. เจ้าดูจูเนียร์ดิโคตรคล่องเลยเนี่ย ลุงต๋งบอกว่าถ้าอยากเป็นหัวหน้าที่เนี่ยแบบลุงต๋งอ่ะต้องทำให้เก่ง จูเนียร์ก็เลยอยากอยู่ที่นี่เลย แต่แม่ไม่อยากให้จูเนียร์เป็นแบบลุงต๋งอ่ะแม่บอกว่าลุงต๋งเหนื่อย อย่าไปเชื่อแม่ Well, yes, hard work is often tiring, but can be very ไปนะ rewarding. น้องเนาะ มึงก็ให้พี่เอสอนนี่ พี่เอสครับ ผมไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมวานพี่หน่อยครับ จูเนียร์จูเนียร์ I guess that's จูเนียร์ mama. เอ้ยเอ้าจูเนียร์ไปอีกแล้วจูเนียร์ น้าสวัสดีครับ สวัสดีจ้ะ สวัสดีครับ น้าเป็นน้าครับน้าเป็นแม่จูเนียร์ใช่ไหมครับ Is she gonna unintentionally talk some เอ๊ะ เดี๋ยว parental เราสองคน knowledge เนี่ย into them? ที่มาพักกับพี่ต๋งใช่ไหมเห็นพี่ต๋งเขาเล่าให้ฟัง ใช่ครับ แล้วก็ลุงต๋งก็เล่าเรื่องจูเนียร์ให้ฟังนิดนึงแล้วครับ เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยมารับที่ไรนะ วิ่งแจ้นอย่างนี้ทุกทีเลย คราวนี้เป็นหนักเลยนะ บอกว่าจะย้ายมาเรียนที่นี่ ดูมัน เด็กดื้อเด็กฉลาดนะครับนะ เห็นพี่ต๋งบอกว่าเราสองคนเนี่ยสนิทกับน้องใช่ไหมช่วยอะไรนะหน่อยสิไปพูดกับน้องให้หน่อย So, girl, why everybody trying to bring me into their problems? เดี๋ยวลองดูก็ได้ครับ ใจมากนะครับ ได้ ดูจริง ไอ้มึง เดี๋ยวกูไปดูน้องกันนะ เอ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปดูแลนะครับ It's like, I'll do it. You play with this damn net. I ain't got time for it. เป็นทุกรอบ ที่นี่ก็สนุกดีนะครับนะ มีอะไรใหม่ ๆ ให้ลองทำหลายอย่างเลย Are you gonna try and talk some ทำไม sense into จูเนียร์ her? ไม่อยากกลับบ้าน เด็กๆมันก็สนุกทั้งนั้นแหละแต่พอโตขึ้นน่ะมันหางานลำบาก อนาคตก็แทบจะมองไม่เห็นเลยน้าอยู่ที่เนี่ยนะรู้ดี แล้วถ้าน้องเขาเลือกเองอะครับ โอ้จะไปเอาอะไรกับเด็กวัยนี้ แล้วจะบอกให้ตอนสมัยนะ อายุเท่าไอ้เจ้าจูเนียร์เนี่ยนะน้ายังเคยอยากเป็นโจรสลัดเลย โชคดีนะที่ยายเขาไม่ตามใจอ่ะไม่งั้นหนวดนะทำหนุ่นๆน่ะหาปลางกๆอย่างนั้นอ่ะ And there's nothing wrong throwing a net for ไม่ a ก็ living. อาจจะเป็น If โจรสลัด you're ชื่อดั happy ง and ไปเลยก็ได้ fulfilled. นะครับ But I know that life's not for everybody. หรืออาจจะไม่มีเจ้าจูเนียร์เลยก็ได้ ยังไงก็ต้องขอบคุณยายเขานะที่ไม่ตามใจอะ น้าครับ เวลาจูเนียร์มาอยู่ที่นี่น้าเหงาไหมครับ ก็มีเหงาบ้างแหละ แต่ส่วนใหญ่ก็จะคิดเป็นห่วงเขาว่าเขากินอะไรหรือยังอิ่มไหมนอนหลับสบายดีหรือเปล่าเป็นคนเป็นแม่เนาะ There it is. I knew she was gonna say something that was gonna trigger an emotional something in Prawn. Because even though he might be upset or, fighting or whatever, Prawn is still very much a mama's boy. And ain't nothing wrong with it. Mama's boys unite. เป็นไงบ้างเนี่ย จูเนียร์ ไม่ยอมกลับท่าเดียวเลย แล้วนาเขาว่าไงบ้าง เขาก็ยังอยากให้กลับตามกำหนดอะ คนเป็นแม่เนาะ
นะเรื่องของคนอื่นเขาช่างมัน เรื่องของเราบ้างดีกว่า อะไร มาฮันนีมูนทั้งทีอ่ะไม่มีปาร์ตี้ได้ไงวะคราวนี้ Come มี on, ร้านเหล้า instrumental. กูถามลุงแล้ว เดี๋ยวกูพาไปซิ่ง Yeah, but y'all can only run away from your problems for so long. ไปดิ ตัวมึงหนักอะเนี่ย ไม่เกี่ยวมึงขับไม่เป็นเปล่ารอดใช่ไหมรอดเธอรอดใช่ไหมเฮ้ยหลุมโอเคฝั่งมึงอะแล้วเฮ้ยย่าตั้งใจขับไปดีๆเลย I swear, they're so adorable. I love them. เฮ้ย ที่นี่แหละ ใช่เหรอวะมึง เชื่อกูดี ดูไม่มีอะไรเลยนะเว้ย เอวดี Okay, well, wherever y'all, it doesn't seem like it was right around the corner from Uncle's house. So don't drink and drive. Don't drink too heavily, please. เฮ้ยมึง อยากแดกเบียร์ฟรีปะนะครับนะ ผมมาสมัครเป็นพนักงานเสิร์ฟครับ เฮ้ย ไอ้พัด นี่ใช่ไอ้หนุ่มที่พักอยู่กับตรงไหมเนี่ย ใช่ครับ ที่นี่นารับคนละครึ่งไหมครับ ครึ่งชั่วโมงแรกผมเสิร์ฟ ครึ่งชั่วโมงหลังนาเลี้ยงเบียร์ผม คนละครึ่ง รับไหมครับคือถ้ามึงอยากกลับอะมึงไม่บอกตรงๆวะ ไม่ใช่มึง คือกูยังไม่ได้อยากกลับ แต่กูก็ไม่ได้คิดด้วยว่ามึงอยากจะอยู่ที่นี่จริงจังอะ Yes. So I keep saying, like, it's all well and good to get away. It's a nice little vacation away from real life, but we can't avoid our actual lives forever. Like, gotta go back and deal with it in some way, shape, or form. S-Play เพิ่มวิตามิน B6 และ B12 Canon G Series ใหม่ เปลี่ยนทุกสิ่งให้เป็นเรื่องง่าย นี่ครับ กูยอด ออเดอร์ กูยอดนี่จะทำชาเบียร์ Come on, music. Yo, I love this damn soundtrack. มันเหมือนแบบว่าเป็นแบบว่าทำเบียร์ขึ้นมาเองที่แบบไม่ได้แบบชาร์ป เรียบร้อยครับ งานดีอย่างเนี้ยต้องเข้าโครงการ9 คนละแก้ว เอ้ย ขอบคุณครับนะขอบคุณครับ เฮ้ย ชน อะไรผมเนี่ย แดกธรรมดาโลกไม่จำเว้ย อายคุยยอดเขา อายเหรอ แล้วทำปะ ท เฮ้ย I mean, I don't know what there is to be embarrassed about. That just seems like frat guy stuff to me. ท ำโทษครับหมดแล้วอะกอมึงก็ทำงานกันดี เขาว่าคนมาทะเลไม่หนีร้อนก็หนีรัก ขอมอบเพลงนี้ปลอบใจทุกคนนะครับ What if I came here to get hot? อยากแจมเหร You อ got a song for that too? เปล่า Are we gonna have a duet? We gonna have a duet? I like the tone of his voice. Ooh. Yes, let's have a duet, please. Pat can see it in his eyes. You gonna finish this song?
Gotta love a good mama's boy.มึง กูมีข่าวดีแบบเบิ่มๆเลยว่ะ อะไรวะ โกยอดอ่ะ เขาจะให้เรา2 คนไปทำงานเสิร์ฟประจำที่ร้านแล้วนะเว้ย เอ้ย จริงเหรอวะ Okay, let's calm down. ไม่ดีใจหน่อยเหรอ เอ้ยใจดี นะ ดีแล้ว อย่างนี้เราจะได้ไม่ต้องรบกวนลุงต๋งเกรงใจแกชิบหายเลย นี่มึงกะอยู่ยาวเลยเหรอวะ เอ้ามึงไม่อยากเหรอ No. เฮ้ย กูแค่คิดว่า กูอยากโทรหาแม่เฉยอะมึง ฟังกูก่อนดี กูยังไม่ได้ ไม่ คือถ้ามึงอยากกลับอ่ะ มึงไม่บอกลุงตรงวะ ไม่ใช่มึง คือกูยังไม่ได้อยากกลับ แต่ กูก็แค่เขาเป็นห่วงอะแล้วกูก็ไม่ได้คิดด้วยว่ามึงอยากจะอยู่ที่นี่จริงจังอะ กูผิดเองแหละจริงจังอะ No, that's not what I'm trying to say. พัด Lord. Computer. Made the battery dying in the middle of this. เฮ้ยอีห่าใครสอนให้มึงทิ้งขยะแบบนี้ในหมู่บ้านซีโร่เวสวะ Yes, girl. And even if it wasn't a zero waste village, still, don't be rude, littering. แถวนี้ไม่มีข้าวแกงกะหรี่อ่ะ มีแต่เนี่ยเกาหลีญี่ปุ่นสุดละ Are those the seaweed chips? Is that our hashtag product placement for the episode? Okay. เนาะ Come on, baby. Don't you remember what happened last time we had seaweed chips? Remember we were here too. Remember the finger at camp? กรอบรึบ And I like this instrumental version of the song too. โอ้ยมึงอย่างงี้เงาได้ปะนี่กูตามมางอก็บุญแล้วนะ ถ้ามึงจะพูดอย่างเงี้ย มึงกลับไปเลยไป Hug him. Just hug him. Y'all know my rule. Hugging and kissing makes it better. ทีตอนนั้นใครก็ไม่รู้ ตามมางอกูถึงนี่เลย ใช่ดิ หมดโปรเลยนี่ ตอนนั้นมึงมางอกู ตอนนี้กูเลยต้องตามงอมึงบ้างใช่ไหม คนแบบกูอะงอยากว่ะ Mm-hmm. กูบอกกูยอดแล้วนะว่าจะไปทำประจำร้านกล้วยยอดอะฮะ จริงเหรอ
ไหนมึงบอกว่ามึงอยากกลับแล้วไม่ใช่หรอ I do. ฮันนีมูนที่ไหนเขากลับคนเดียววะกูอยู่ที่ไหนก็ได้จะมีมึง Stop it. Stop it. น่ารักจังเลยแฟนใครเนี่ยฮะเละหมดแล้วจะบอกน้อยยากกูอะแพ้แต่มึงเอาสาหร่ายมาให้เราเห็นไหม So not only does it taste good, but seaweed snacks mend relationships, y'all. But only this particular brand. อร่อยเหมือนแฟนกูเลยวะเคยกินแล้ว Girl. ยังหรอก I mean, แต่มาฮันนีมูนทั้งทีไม่จะ child. รอดเหรอง่ายกว่าไหมมึง จะทำงานวันไหนจะได้ไม่บอกกูยอด กูว่าพรุ่งนี้ไหมต้องไปวันนี้วะเพราะว่าคืนเนี้ยกูอยากเก็บไว้ดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ว่ะ Child. Girl, don't you wink at me like that, sir. น้อมใจกันหน่อย เชี่ยมจะมอมกูปะเนี่ย มอมได้ก็ดีดิ กูแค่อยากมานั่งแดกเบียร์โง่ๆกับมึงแค่นั้นนะ แค่นั้นเหรอ แค่นั้นนะ แค่นั้นที่ต้องพาเราถอมาถึงนี่เลยนะเว้ย ก็จริง เรามาหาอะไรสนุกๆแข่งกันไหมผัดกันถามตอบช้าแดกเบียร์ ไม่แข่งกับกูสักวันมึงจะตายไหม มันก็ไม่ได้แข่งอย่างเดียวป่ะ กูว่าอยากรู้จักมึงมากขึ้นนะมาคำถามแรก จบไปมึงอยากทำงานอะไร โอ้มึงเป็นบัตเต้นเหรอ Graduation requires us to go back to school, go back to real มึ life. งอินทีเลียนี่แหละ แล้วก็อยากเล่นดนตรีไปด้วย We can't graduate if we live here, baby. แล้วมึงอะ กูเหรอกูก็คงทำร้านต่อจากที่บ้านมั้งก็อยากฟังดนตรีมึงเหมือนกัน Again, these things can't happen if we're planning on living here long term. ถามต่อ มึงชอบกูเพราะอะไร Faz. What? มึงกาด Oh. แล้วมึงชอบตัวนักเลงด้วย Girl. ตอบหรือหลอกด่า นักเลงอย่างมึงอะเวลาใครไม่มีปัญหา ชอบเสนอหน้าเข้าไปช่วยกว้างเท่อยู่นะ แล้วมึงอะทำไมชอบกู Dimples. ความเยอะมึงมั้ง โอ้อันนี้หลอกด่าชัวร์ จะกินก็เยอะ จะนอนก็เยอะ จะฉี่ก็ยังเยอะ I mean, don't come for me like this, แต่จริงๆ sir. เราก็ต้องเยอะนะ ดีๆก็เยอะลายๆเนี่ย โคตรเยอะ ดูแลกันเยอะ เป็นห่วงกันเยอะ คิดถึงกันก็เยอะ แต่มีความสุขขึ้นเยอะเลยว่ะ เชี่ยตอบโมโลเป็นสัตว์ เป็นคนอื่นแม่งน้อยไปแล้วมึงเนี่ย I am, girl. งั้น Like, girl, I'm fine. งั้นคำถามสุดท้าย ขอจูบมึงได้ไหม You better get consent. I love them. I love them. แต่ก็อยากถามอ่ะ
love them even more. Even though, yes, they're in this committed relationship and they more or less can just kiss each other whenever they want to. Still, you better grab him by the back of the neck, girl. Y'all better fucking kiss. I swear to God, I love these two so fucking much. Girl? Child? Y'all better fucking kiss. Under the moonlight, under the stars, in front of my salads. Oh, we going back in for seconds, Lord? Child? Right there? Oh, okay. Okay, y'all. You better cuddle your man. I love Pat being the little spoon. Big guys like being the little spoon too sometimes. Girl? Now, I'm sure it was good, but I also feel like we're just kind of exaggerating that number a little bit to make our baby feel good. Sure, people might have natural gifts, but ain't nobody's first time out the gate gonna be a 10 out of 10. Unless they weren't rehearsed. He might have been practicing stuff. I don't know. He might have some... I don't think too much about it. We're just gonna let it be romantic and sweet. But did y'all do it right there on the beach, like on the rocks? Or did y'all wait till you came back here? Because it felt like on the rocks there, y'all were in the middle of a moment and weren't gonna let it finish. So I don't know if y'all made it all the way back to the house or not. Kiss your baby on the forehead. Girl, it's 4 o'clock in the afternoon. He had to get up eventually. Praise Jesus. That's a good looking man. Better get inspiration for this damn song, baby. The song better be done by the end of this damn series. As many times as you guys brought it up, I need a finished product by the time this series is over. Okay. So hopefully the premiere is over by now. Because when I said that
I literally woke up and started to record this. When I started recording this episode, part 4 was still in the live premiere part on YouTube. So that is how quickly I got my ass up to get up and record this reaction. So hopefully the live premiere is done so I don't end up with like a bunch of random live comments popping up in the reaction. สาหร่ายเท่าแก่น้อยเติมความฟินวินทุกความอร่อยยาดม Black Inhaler ยาดมหลอดสีดำกล้าที่จะไปกล้าที่จะเป็นกล้าที่จะฟินยามาฮ่าฟิน Yamaha. เอาไงจูเนียร์จะกลับไม่กลับ I mean, don't give him the option. เอาไง If you give him the option, he ain't gonna come, girl. ไม่กลับไม่กลับแล้วนะพี่ตรงไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ดีบ๊ายบายขับรถดีเอาไงแม่เอาไปแล้วนะ แม่กลับก็ได้ แค่เนี้ย Again, ไปกลับ I love my fellow mama's boys. โอ้มาเจอกัน We'll come visit you next time. ก็เจอกัน เจอที่กรุงเทพน้องชาย หน้าเจอกันจับปลาให้เก่งกว่าผมนะตง ครับ ขอโทษนะ โทษแหละโอ้ยทำมาดึงดราม่านี่เอ้าให้ไว้เป็นที่ระลึกไปก่อนไปไปแล้วไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ขับรถดีๆบ๊ายบายบายเนี่ย Yeah, Pat can see it in his eyes. He misses his mama. And the water's gorgeous. ไม่เอามาจากไหนเนี่ยยืมมาเอาไว้ใส่ทำงานที่ร้านโกยอนไงลองดิ Yes, please. Praise Jesus. I mean, no one's... I mean, I guess the purpose was for you to put the damn shirt on. I was going to say nobody said you had to put the damn shirt on. But... เนี่ยล่ะพอดีเลยเป็นไงเก่ง I mean, ปะ it's cute. กลับแล้วต้องพอดี Look better on the floor, but okay.ขอบคุณนะมึง ขอบคุณอะไร ขอบคุณที่ยอมตามใจคนงี่เง่าแบบกูอะ But กูรู้นะเว้ย ไม่ช้าหรือเร็วอะยังไงเราก็ต้องกลับไปอยู่ดี good. ทำไมกูจะไม่รู้วะ กูแค่อยากอยู่เวลานี้ไว้ให้ได้นานที่สุดอะอยู่กับมึงอะ But also don't forget about school. พูดอะไรของมึงมัวได้แล้ว เดี๋ยวร้านก็เปิดแล้วเนี่ย ไม่มีใครเขาทำงานวันฮันนีมูนกันหรอกมึง Honeymoon's over. แค่มึงไม่ทิ้งกูอะสู้ไปกับกู แค่นี้กูก็ดีใจมากแล้วนะ You better make your baby cry. Me, I'm your baby. Same girl. เดี๋ยวกูจะไปบอกโกยอดนะ
ว่าเราไม่ทำแล้วรอแป๊บนึงนะไม่ฮันนีมูนคืนสุดท้ายทั้งทีอะกูไม่ยอมนอนแห้งอยู่ที่ห้องหรอกถ้าไม่ทำงานอะก็ต้องเมาดิวะไปดิ Thai beaches, I tell y'all. What? The magic always happens at the Thai beaches. ลุงถามจริงๆที่ชวนลุงมานี่อยากหาคนเลี้ยงเหล้าใช่ไหม บ้าน่ะลุงพวกผมก็แค่อยากขอบคุณลุงอ่ะที่ลุงดูแลดีมาตลอดเลย เฮ้ยคุณอะไรนี่พูดจาแบบนี้นี่ Oh, by the way, we're leaving. รีบไปไหนแล้วอยู่ช่วยกันก่อน มาลุงเดี๋ยวผมชงแก้วลุง แม่ผิดคอนเซ็ปต์แก้วลุงต้องอันนี้เราไม่ใช้อันนั้นน่ะอันนี้นี่รักโลกหน่อยดิแม่เรา ลุงก็สุดจัด And it's bigger. ไม่ได้เว้ยเหล้าหนาสุดาปลายนะจ๊ะ ได้ครับ Amen. Tom's a man after my own ถาม heart. จริงดิลุงทำซีโร่เวสมากี่ปีแล้วอะ นับไปงั้นนะจำไม่ได้ เยอะหลายปีแล้ว ลุงไม่เหนื่อยหรอ เหนื่อยนะ แต่ว่าทำไงได้วะเอ็งลองคิดดูลงไปเดี๋ยวนี้อะไรต่ออะไรมันก็เดลิเวอรี่ไปหมด เวลาเองจะสั่งอะไรสักอย่างหนึ่งนะสมมตินะเองสั่งชานมไข่มุกมันมาแล้วมันมีถุงใส่ชาถุงใส่ไข่มุกถุงใส่นมแล้วก็มีไอ้ถุงที่มันใส่รวมไอ้ทุกอย่างมาอีกถุงนึงอีก4-5 ใบแม่งสั่งกันสัก100 คนเต็มหาดไปหมดแล้วทำไมลุงไม่เลิกอะ นั่นนี่ลุงทำแทบตายอ่ะสุดท้ายคนมันก็ทำอยู่ดี ผมว่านะ คนเดียวมันเปลี่ยนโลกไม่ได้นะลุง Of course they can. นุ่ม อ้าวยอด ครับโก It's not gonna be เรา easy, สองคน but อ่ะอยากกินเบียร์ฟรีอยู่แค่ล่ะ มีคนมาตื้ออีกแล้วโกแต่ผมขอโทษจริงๆอ่ะคือเพราะผมต้องกลับแล้ว เฮ้ย ไม่ได้ชวนมาเสิร์ฟงู go play me a song, นัก girl. ร้องเบี้ยวอีกแล้ววันนี้ อีกแล้วตลอด นุ่มขึ้นไปทานหน่อยสิ คนจะเกิดมันก็อย่างนี้แหละเว้ยเฮ้ยไป ดิ ไป ผมก็อยากฟัง And you better finish this damn song, girl. เราหวานแล้วเฮ้ยวันนี้ Y'all better give me this romantic serenade. สวัสดีครับทุกคนครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นร้านแรกของผมเลยนะครับงั้นผมขออนุญาตเล่นเพลงที่ตัวเองแต่งแล้วกันนะครับเผื่อว่าถ้าร้องผิดเนี่ย จะได้ไม่มีใครจับได้ มีใครไม่มีเพื่อนไหมครับ ในชีวิตผมอะมีคนอยู่คนหนึ่งผมถูกห้ามไม่ให้เป็นเพื่อนกับเขาแต่ก็นั่นแหละครับยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งอยู่ Girl, จาก you คนที่ better ไม่ talk ควรเป็น about เพื่อ his นกัน forbidden fruit. รู้ตัวอีกที ก็เป็นแค่เพื่อนกันไม่ได้ซะแล้วผมเขียนเพลงนี้ให้มันครับ You better publicly declare your love. เธอรักของเราเป็นเพลงสักเพลงหนึ่ง
ใช่เรื่องของเราเขียนเพลงสักเพลงหนึ่งเธอบอกความรักของคู่เรานั้นน่าจะเป็นเพลงแบบไหนความรักมันคือโลกที่สวยงามหรือเป็นอะไรที่ดูช่างยิ่งใหญ่เท่ากับท้องฟ้าเท่ากับภูเขาเท่ากับทะเลหรือต้องมากแค่ไหนฉันว่าฉันเพิ่งได้รู้ Y'all better give me this fucking montage flashback. มันเป็นแค่เรื่องเล็กๆที่ขาดไปไม่ได้โอ้โอ้โอ้แค่เพลงรักหนึ่งที่เธอต้องฟังเอาเองแค่เพียงเนื้อเพลงที่มันไม่มีอะไรแต่เธอและฉันก็เข้าใจความหมายที่ซ่อนในนั้นไม่มีสักคำที่แทนทุกความในใจแค่ใช้หัวใจเวลาที่เธอฟังมันคำตอบที่หามาตั้งนานความรักไม่ใช่อะไรเลยนอกจากเธอ ฉันว่าฉันเพิ่งได้รู้คำ Yes, we gotta go back for my babies too. มันเป็นแค่เรื่องเล็กๆที่ขาด I've been shipping it. I've been shipping it. I'm here for it. Why still a dick, but I ship this. แค่เพลงรักหนึ่งที่เธอต้องฟังเอาเองแค่เพียงเนื้อเพลงที่มันไม่มีอะไรแต่เธอและฉันก็เข้าใจความ Like, I would watch a side series with Y and eyebrows. I don't know why for love of me. I can't remember what his name is in this ถาม series. ว่าทำไมลุงถึงไม่เลิกทำ Drake. นะ Y and Drake. ลุงคิดว่าต่อให้ทำแล้ว ถึงมันจะเปลี่ยนโลกทั้งใบไม่ได้ แต่มันเปลี่ยนความรู้สึกของลุงที่มีต่อโลกใบนี้ได้ เองอาจจะมองว่าลุงคนเดียว เปลี่ยนโลกนี้ไม่ได้ แต่ลุงอยากให้มองว่าโลกนี้ มันก็เปลี่ยนคนอย่างลุงไม่ได้เหมือนกันนะเว้ย มึงเคยคิดเล่นๆไหมว่าถ้าบ้านเราสองบ้านไม่ทะเลาะกันอะเราจะเป็นยังไงวะ ถ้าบ้านเราสองคนไม่ได้เป็นศัตรูกัน See you on the other side, baby. เขาก็คงไม่ว่าอะไร ถ้าเราจะเป็นเพื่อนกัน แล้วก็คงไม่ต้องคอยถามกูว่ามึงได้เกรดเท่าไหร่ กูคงเข้าบ้านมึงได้เหมือนคนอื่น ไม่ต้องแอบปีน แม่กูก็คงจะต้อนรับมึงด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรคุณนายดิษยาของเขา แม่มึงอะทำกับข้าวหอมชิบหายเลยรู้ปะ มึงต้องโดนต้มยำแม่กู แล้วมึงจะไม่อยากกลับบ้านเลยอะ I want all those things for you บ้าน guys. กันเถอะ โชคดีนะเพื่อน ขอบคุณครับ Oh, baby. Same, girl. Same.
what a good episode. It was an interesting choice to make, like, the penultimate episode, the episode right before the last one, be this sort of almost vacation feeling, just away from everybody and everything sort of environment. But I think it's exactly what they needed. Like, at first, it felt kind of like it would be like a mid-season sort of thing. Like, okay, yeah, we're running away from everybody, then we're going to come back, and then the last few episodes, we're going to deal with the problems and all that kind of stuff and, you know, face everything. But I like the choice to just say, okay, no, we're running away, we're getting away, and that even though they may not have, like, verbalized or verbally said, okay, yes, eventually we have to go back, in the beginning, both of them kind of knew. They knew. They didn't know when they were going to go back, but they knew that this was just a temporary thing. And you could see it as the episode went on, as conversations went on. You know, they're drinking and they're like, so what do you want to do after graduation? What do you want to do after his? Oh, I'll probably, you know, be an interior designer. I'll take over the family business. I'll do that and this, that, and the other. Oh, and it's like, you know, they're talking about their future plans, and their future plans in no way, shape, or form involved this place, or, you know, staying off the grid or anything like that. So yeah, I like that choice, because, you know, sometimes you just have to get away from everything. You just need to step away from everything, disconnect, and just, you know, exist away. That's what vacations are for. That's what vacations are for. So it's kind of like a vacation for these two from just the stressful everything that was going on. And in the end, you know, they learned things about themselves. They did things that they hadn't done before. You know, fishing and learning how to scale fish, and, you know, cooking together and bartending, this, that, and the other. And, you know, they learned stuff about each other. We got just an even better glimpse into Prawn's mind, and, you know, just how much his mother does mean to him. And that probably, you know, it only magnifies how hurt he was by the whole scenario about how everything went down, and how his parents had been essentially not really lying, not lying, withholding truth, whatever you want to call it, all this kind of stuff, because he does care about his mom so much. His mom is such an important person in his life, such an important fixture. So the fact that would happen, and then how he left at that moment, you know, the whole slap thing, and just how everything ended with them in that last episode. In this episode, seeing how much his mom actually means to him, and how many constant reminders he's getting about his mom. He wants to call his mom. He wants to make sure that she knows that he's all right. Like, it just amplifies how hurt he was in the last episode. And yeah, there were lots of cute moments. Obviously, there was some sexy time stuff that happened. First time out the bat. Which, again, okay. I already said my piece on that. I'm not going to talk about it too much. But they're cute. They are cute. The fact that Pat was like, "Can I kiss you?" instead of just kissing. Like, if he just went in and kissed him, I would have been perfectly fine. I would have swooned, still all the same, because at this point they've built up that relationship. They've built that comfort level, and it's more or less implied consent between the two of them. But still, the fact that he got explicit consent, it's like, hey, can I kiss you now? I'm like, girl, you better, you better work up my motor. Yes, girl. And then they kisses was, and they went in for round 2. I'm like, okay, are we gonna stop at just kisses here? I don't know if we're gonna stop at kisses. And then we roll over the next day. They're like, hey, baby, how was I? Scale of 1 to 10. He's like, girl, you were a perfect 10. I'm like, okay, well, that's fucking bullshit, but thank you for the compliment. Okay. You know, in time, I'm sure we can work up to a perfect 10. But I don't care how naturally talented or gifted you are, that first time is always going to be awkward as fuck in some way, shape, or form. So you're not just going to come out swinging with a perfect 10. But, you know, whatever. You say what you got to say to make your baby feel happy. But yeah, there was a lot of that happening in the episode. A lot of
compromise on both parts, trying to make the other person happy. And, you know, in a sense, that's kind of what a relationship is. We don't always agree on everything that our partner is going to agree on. And it's about finding that middle ground, about making the compromise and, you know, seeing what works for what battles are you willing to lose, or what battles are you willing to, you know, concede. When are you willing to find a compromise? When do you have to win? All that kind of stuff. So, you know, obviously Prawn wanted to go home at some point, and Pat clearly knew that they would have to go home at some point too, but Pat just wasn't saying it. Pat was just going along, okay, we're on our honeymoon, we're having a good time, we're having fun, we're not here to think about family or anything, we are away from all of that. We're gonna disconnect, take the SIM card out of our phone, and we're not gonna be involved with any of that. We are here to just have time without any of that. So while all those thoughts kept creeping into Prawn's mind, Pat's just oop, we're having fun, oop, we're cooking, we're doing all this kind of stuff. And I lost my train of thought. Sorry, the ambulance going by just knocked whatever I was thinking out of my head. I know when I'm editing this, I'm be like, oh man, you're thinking this is where you're gonna go. I don't know, lost my train of thought. It might pop up again at some point. Yeah, nope, it's gone. But okay, I'll just jump to another topic. I liked the inclusion of Junior's mother in this, because I felt like she was going to play like some sort of parallel between Prawn and his mom, and was going to offer some kind of insight. Either they were going to provide insight for her to like find some compromise and get compromising. That's what I was talking about. Came back. Yes, I love that. It's amazing. Like I can watch a series and get, you know, dickmatized and like, ooh, shirtless man, squirrel, and then hop right back on track. But a random sound out my window, and all of a sudden my thoughts just Dumbledore out of my damn brain. But yeah, there's a lot of compromise happening on both sides of the field with them. Prawn obviously wanted to go home, or, you know, and Pat just like, la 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 la. So Prawn was making the conscious choice of, okay, yes, we'll stay. It makes you happy. I'm happy when I'm with you, and I can be through anything as long as I'm with you. So yes, we'll stay if it makes you happy. And Pat in the end was like, okay, thank you for trying to make me happy. Thank you for being with me. Thank you for everything you do for me. I love you, blah, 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 blah. Let's go home. Because I know this isn't forever. And, you know, honeymoon's over. I'm like, okay. Lots of just back and forth between the two of them. And it just, like, it's nice to see that a healthy relationship can be born out of all of the just negativity and crap that surrounded the beginning parts of their relationship, from everything that their parents put them through, to all the lies they've been told, to everything they've been fed growing up and all that kind of stuff, to the rivalry and whatnot they had in the beginning of the series. It's just nice to see that out of all of that shit can come something so beautiful, so beautiful. And the relationship is beautiful. And the chemistry between the actors is amazing, as we know, but just it's those little moments, like I said, those little things, the, oh, your head is heavy, oh, get your heavy head off of me, or, you know, the little hand holding, or the little, oh, we're scaling fish, oh, well, I guess you don't know how to really scale the fish either. Like, just little things. Like, yes, the big moments are fantastic too. The rooftop kisses, the beachside kisses, the sexy time, all that kind of stuff, the shirtless moments, the thirsting, yes, all of that stuff is amazing too. It is amazing done. But like, it's those little things that really, for me, separate like just your average BL couple from like what feels like a real good amazing ship. And it's like, I love them, I love their dynamic, I love the chemistry between them. It's just so beautiful to see. That song at the end, there, when he finally finished the damn song, the speech at the beginning of the song, I have to backtrack, because I was gonna say the speech in the beginning of the song almost made me want to cry, but then backtracking, Pat's whole speech when he was telling Prawn, okay,
thank you for everything. We can go home. Honeymoon's over. Like, that whole speech made me want to cry. And then Prawn starts crying. I'm like, girl, same. And then Prawn's gonna like get up there and do his speech on his microphone and start singing the song. And I'm reading the lyrics. I'm like, yo, Lord. And then they're doing the flashback montage. I'm like, Lord, it's insane to me how much we've been through in just these 11 episodes. And that's one of the things I love about just these BL series that I've watched in general. Most of them anyway. Like, it's amazing how much can happen and how intricate a story we can tell sometimes in some instances in just such few episodes, because it's not like other series where it's not like, you know, televised series here in the States where it's like, oh, you know, you've got 20 something episodes to get through an entire season. You might have all this much filler episode and blah, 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 blah. But you have all this length of time to convey this entire storyline. It's like, no, a lot of these series I've watched, with the exception of, you know, a handful, have been somewhere between like 6 and 12 episodes long, varying in length of each episode. But it's like, it's just crazy to me how much world building and storytelling we can manage to have in just this many episodes. Lord, it's too damn early. But yeah, it's crazy. So like when they were going through the flashback, it's like, oh yeah, that happened. It's like, man, it's crazy how much has actually happened in this series. And seeing it in that sort of rapid fire flashback, it's like, man, they've really gone through so much. And you want it to succeed. And then we got like a little glimpse. He's like, you know, what do you think it'd be like if our parents weren't fighting? And we got little glimpses of, and it kind of reminded me in a sense of Guy Saw Caligula when, I think it was episode 8, when he's like, oh, tell me what your happy ending is, or something like that. And we're getting the flashback of just them having dinner with their friends and family. And Tulug Nama Halko was playing, and I'm like, oh my god, every time I hear that song I just want to cry. It gave me those same kind of feels where it's like, you know, some people's fantasy or some people like their dream isn't like this big ornate, you know, thing. It's not fame and stardom. Sometimes people, all they really want is just the ability to have these simple little things, the ability to have your friend come over, the ability to sit down with dinner, the ability to come home and not have your parents grill you about school or grill you about someone else's schooling. Like, just simple little things like that. And it's like, oh God, I want these things. I want these things for you so much. So yes, that paired with the soundtrack, paired with everything, it's just like, my feelings. And then we got little flashes of the friend groups. I'm like, okay, yes. So we got to see Ink and Pa at least for a few seconds in this episode. So I'm like, yes. And then they showed us Y and I don't know. Is it Frank? Did someone say Frank doesn't feel right? Frank does not feel right. I feel like I saw that in the comment section, but maybe I might have invented that. I don't know. Frank doesn't feel right. I'm just calling him Eyebrows. I know his name is Drake in real life, but like, for whatever reason, I just cannot remember his character's name in this show. I don't know why. So he's Eyebrows as far as I'm concerned here. So Drake and Y, we showed them together briefly, which I'm like, okay, I said last episode, I ship it. I'm here for it. Y still a little bit of dick. We still didn't, you know, deal with that whole storyline in a satisfactory manner as far as I'm concerned. But okay, I could ship these two together. I'd watch that sequel series. So what I need from this series to happen after episode 12, we need a spin-off GL series with Ink and Pa, and then we also need, I guess, a spin-off BL series between Eyebrows and Y. So these are things that I would like to see happen in the future. And then also season 2, this would be great. Although I feel like this is one of those series that once we have that resolution, that might just pretty much be it. Yeah. I mean, who knows? They could always continue on this second season and, you know, the storyline would just change. It wouldn't be the same parental, you know, rivalry thing happening anymore. But yeah, it's one of those series I feel like once we have that parental rivalry thing sorted out, which I'm assuming is going to happen in the last episode, that's really where the story ends. And it, you know, it's unfortunate because it's been a great story. With the exception of episode 9, it's been fantastic.
But yeah, a couple things I want to touch on that I mentioned there at the beginning. A lot of you guys either tagged me on Twitter in post or put stuff down in the comment section about the hair discrepancy or whatever in episode 10 with Pat's dad. And you know, I read the thread, read what the director said, and basically the actor was involved in another project at the time. So it was one of those cases where they didn't necessarily shoot the scenes sequentially. So it's not like they shot the mall scene and then they shot the home scene or something like that. They shot like chunks of episodes at different times. So then whenever they were shooting the mall scene, the actor was already involved in another project and he couldn't just cut his hair. So that's why he had the longer hair at that particular point. And the director, I guess, was, you know, beside himself and, you know, so worried and frustrated, but it's like, okay, well, it is what it is at this point. So we're just going to roll with it. And that's what it is. So yeah, I completely understand. And I appreciate the, and there are a lot of other things, a lot of other changes to like how filming went that they had to go through, because again, they're shooting this amidst Rona, you know, quarantine and all that kind of stuff, social distancing. So that whole scene was supposed to take place in the store, I guess, and he was supposed to be shoved into shelves. Stuff was supposed to fall. It's supposed to be this whole spectacle, but because of, you know, social distancing and all that kind of stuff, they couldn't allow the full-on camera crew or whatever in that space, so they had to do it outside the store. So I appreciate all the hard work that just the cast, the crew, and everybody's put in to produce the show amidst, you know, a global pandemic and, you know, just rolling with the punches. Like, a problem arises, we just address it and we roll with it. Something else arises, we address it, we roll with it, and we just make it so that, like, I know it's not easy. So I appreciate that. And I just want to acknowledge everybody who, you know, sent me the posts and whatnot. So I understand why the discrepancy in the hair. I would have just gotten him a wig, honestly. Like, I would have just gotten a short wig that was cut in the same style as what he'd been filming in before and just put his long hair underneath the wig cap and call it a day. But what's done is done at this point. I feel like there was something else I said I wanted to touch on, but I don't remember what it was. I said it in the early part of the episode. Trying to scroll back and see if I can recall what triggered that thought. I don't know. I guess it's not important. I don't feel like scrubbing through the whole thing. But yeah, all in all, fantastic episode. And we're gearing up for the final little leg here, and I'm excited. I'm excited to see where things go. And I'm glad that I was able to get to this before I saw any kind of thing. So now I can go on Twitter. Now I can go on social media and see all of the spoilers that you guys are posting. So, yay! But hope you guys enjoy this reaction whenever it gets put up. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments and I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. Mwah. And before you guys go, a shout out to my amazing patrons. I can't begin to express how thankful I am for your support. And if you guys would like to join us over on Patreon, the link is down in the description. Love you guys.